أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вайн рузба. Сийлахьчу АллахӀ Дала эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Цхьа а шеко йоцуш дӀадаха дезаш ду вай. Даккхий белхаш ган дезаш ду вайна. Яккхий халонаш чекхдовла дезаш ду вай. Эцу халонашха чекхдовлахь а, даиманна хин долуш долу паччахьалла, элалла хир ду-кх вайн. Ялсамане ю вай иштта. Цундела оцу эхартан кечам а бина, оцу халонашна кечам а бина, оцу ялсаманенна чу ваха хӀораммо къахьега дезаш ду. Вай тӀаьхьа дуьйцуш дара, суртах лаьцна дуьйцуш дара вай, АллахӀ Дала оцу денахь цу тӀехь когаш, шершаш, цхьаберш дакъаза буьйлуш жоьжахатин чу оьгуш денахь, АллахӀ Дала ког сацабойла вай, суртех дехьадохийла вай. Уггаре хьалха оцу суртех дехьавена верг Делан халкъах мила ву аьлла, иза вайн элча ву, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уггаре хьалха оцу суртех дехьавер верг вайн элча ву. «ويضرب الصراط بين ظهري جهنم», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахате тӀехула и сурт дӀахӀоттор ду. «فأكون أنا وأمتي أول من يجيزها». ТӀаккха ша а, шен уммат уггар хьалха чекхдер дерг хир ду аьлла, эцу суртех. Эцо хӀун хьагойту? Пайхамара, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха эцу суртех дехьавер хилар, дуккха умматаш ду, эцу умматашех уггар хьалха дехьадер долу уммат, иза а вай уммат хилар билгалдоккху. «ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل». Оцу денахь цхьа а вистхила ваьш хир вац хьуна, элчанаш хир бу хьуна. И элчанаша оцу денахь шайн уммат доьхуш хир бу хьуна: «اللهم سلم، سلم», бохуша, шайн уммат доьхуш хир бу уьш. Иштта билгалдели вайн, суртех хьалха дехьавена верг вайн элча хилар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматашха уггар хьалха дехьадер долу уммат, иза вайн элчан уммат, вай уммат хилар билгалдели вайн. «النبي على الصراط يدعو لأمته». ТӀаккха вайн элча хир ву, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу суртан тӀехь, шен уммат дехьадолучу хенахь, царна доӀанаш деш хир ву вайн элча: «Я АллахӀ, сайн уммат сехьадалийтахь, сехьавалийтахь, сехьабовлийтахь аша», бохуша, Деле боьхуш хир ву вайн элча хьалха дехьа а ваьлла. ТӀаккха дехьабовлуш берш уьш дуьнен чохь шайн хин долу долчу Ӏамал-Ӏибадате хьаьжна, шаьш дуьнен чохь Далла тӀе бина хир болуш болу некъе хьаьжна дехьабовлар хир ду церан, оцу суртех дехьабовлар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, уггаре хьалха ткъестоьхна санна дехьабевр бу аьлла, кхечу хьадисангахь, бӀаьрнех тхо замангахь аьлла, тӀаккха чехка хьаькхна хила болуш мох санна, иштта алхазар чехка доьдуш ду, алхазар санна, тӀаккха чехка говрийца воьдуш санна бохуша, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта масийтта кеп эцу дехьаваларе хьахийна. ТӀаккха ша а тӀайн йистехь лаьттар ву, дехьаволуш волчун доӀанаш деш хир ву ша: «Саллим, саллим, хьалхавалийтахьа иза, я АллахӀ, эцу бухьа йолу жоьжахатин чу ма вожийтахьа», бохуш, доӀанаш деш хир ву ша аьлла. Иштта дехьабовлар хир ду церан: «حتى تعجز أعمال العباد، حتى يجيء الرجل فلا يستطيع السير إلا زحفا». Иштта шен Ӏамал-Ӏибадат тӀех гӀийла долуш, текхаш халла дехьавериг хир ву эцу тӀайх аьлла. До хьалха до хьадисашкахь дийцира вай, эцу маӀарш кадетташа, ша верриге ваьш дехьаваьлларг хир ву бохуша, дукха хьадисаш дийцира вай. Делан дуьхьа ахь лелийна хила долуш долу гергарлонаш. Делан дуьхьа ахь лелийна хила долуш долу гергарлонаш. Ахь хьоьгахь хила болуш болу, дуьнен чохь волчунна хьоьгахь хила болуш болу тешам, хьовсалаш. Тешам чӀогӀа байна зама ю хӀара. Цхьаьнгге хӀумма дийца а ца ваьхьаш, хьоле даьлла хьал ду вай. Цхьаьнгге ма дийцалахьаний бохуша, массаьрга дуьйцуш Ӏедал ду вай, сакхталла ю вай, хаза нехан санна, дукхах болчаьргахь. Аманат ду иза, соьга белла тешам бу иза, сан бакъо яц хӀара цхьаьнгге хьахда а, дийца а аьлла, аманат лардеш нах чӀогӀа кӀезиг бу вай. Ахь теша а тесна, тахана цхьа хӀума дийцинчунна кхана Ӏуьйранна даьржина карадо хьуна. Зударшна юкъахь иза ду хьуна, царел а тӀехула лилхина доьлхуш вай яц. Цара тӀехула лилхина доьлхуш ду вай. И аманат, иза бусалба стеган гӀиллакхашех, бусалба стагехь хила дезаш долу гӀиллакхашех, даккхийчу гӀиллакхашех цхьа гӀиллакх ду и аманат. Тешам хилар. Хьоьга хӀума дийца йиш йолуш хила везаш ву со. Хьоьх теша а тешаш хӀума дан йиш йолуш хила везаш ву со, нагахь санна хьо цӀена бусалба стаг валахь. Ткъа и аманат гергарло, шен дехошца долу гергарло, шен ненахошца долу гергарло, шен дайшичой, ден вежарий, шича бераш, кхидерг, кхидерг гергарлонаш, тахана цхьана замангахь вай дайша лелийна, тахана вай дуккхах болчара тергал а ца деш, лаьтташ долу и гергарлонаш. И гергарлонаш, иза бусалба дино чӀогӀа вайга лоьхуш ду, гергарлонаш лардар. Уьш дӀа ца хедийтар. А, цо суна ца дира хӀума, со вац цуьнан тӀаккха. ХӀун а дина, сайна хилларг хир ву-кх со бохуш. Иштта ца хуьлуш, шен гергарло хӀораммо лардан дезаш ду. И верг хуьлуш волу хьо, и верг хуьлуш волу хьо, тӀаккха и санна ву-кх хьо. Нагахь санна и гӀо ву бахахь ахь, и ледар ву бахахь, и осал ву бахахь, и пис ву бахахь. ТӀаккха цуьнах терра лелаш хила, иза ца хуьлу хьо. Хьо хьайн хӀуманна тӀехь хила везаш ву. Хьо хьайн гӀиллакх тӀехь хила везаш ву. Хьо хьайн дин тӀехь хила везаш ву. Хьоьца дуьхьал волуш волчо динчу хӀуманна тӀехь хуьлуш хьо вала, хьо ван вац. Хьан цхьа а хӀума, цхьа а сецна хӀума дац хьан. Цундела гергарло хьоьца леладойла, ца леладой, хьуна цхьана маца гӀо дина хуьлийла, ца хуьлийла, хьан веана хуьлийла, хьан тезета веана, суна луъу маса хуьлу, уьш вай доцуш хӀума дан дац. Бехказло ма, вай довла а довлуш бехказло ма луш яц адамаш. ХӀан-хӀа. Ца кхиавелла хир ву. ХӀан-хӀа. Ца нисделла хир ду. ХӀан-хӀа. ДегӀ дика доцуш хилла хир ву. ХӀан-хӀа. Ца хиъна хир ду. Бохуш йолу бехказлонаш луш нах чӀогӀа кӀезиг бу вай. Бехк биллар, бехк биллар, бехк биллар. Амма и гергарлонаш, массо а хӀума хьо лехьо волавелча, и гергарлонаш хьуна лардалур дац. ХӀунда аьлча идеальный цхьа а вац. Хьайга жима ладогӀахь, хьо хир вац хьо идеальный. Хьоьгахь хир ю гӀалаташ. Хьуна ала хӀума вукхунна хир ма ду, хьан цуьнан ала санна. Шигахь цхьа а гӀалат доцуш, дуьззина гӀиллакхаш долуш волу Делан Элча дӀавахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна тӀехь хьоьгара гӀалат хир ду, соьгара гӀалат хир ду, нийса ца луш дерг хир ду, кхачам боцург хилар ду, хир ду, хила а хилла. Цундела цхьа а гӀалат доцуш волу гергара стаг хьо лоьхуш валахь, цхьа а воцуш вуьсур ву хьо. Цундела и гергарлонаш, тешам, и сурт тӀех дехьа волучу хенахь хьадалор долуш долу ши гӀиллакх ду боху шиъ. Оццул дукха долуш долу гӀиллакхашна юкъехь, къаьсттина гергарло, тешам, АллахӀ Дала мух далор делахь, и шиъ гергарло хьа а деана, и сурт тӀех чу ца шоршуьйтуш. Сурт тӀех цуьнан ког ца шоршуьйтуш, и дехьа воккхур ву эцчун гӀиллакх ву аьлла. Хьовсийша, тешам, гӀиллакх. Оццул дукха долуш долу гӀиллакхашна юкъехь хьахийна и ши гӀиллакх бен да дац. Тешам, гӀиллакх. И ши гӀиллакх догӀур ду хьуна, орца дер ду хьуна, хьо сурт тӀех дехьа волучу хенахь, хьо чу ца вожийта. Хьан даийтина и ши гӀиллакх? Дала хьуна орца даьккхина ши гӀиллакх ду и шиъ, дуьнен чу Ӏаш лелийна дела. Цундела, эттехь тидам бан беза вай тхо, само ян еза вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан аьлла хилла бух хӀун бу? Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тешам а, гергарло а АллахӀ Дала дӀахьажор ду, и лай сурт тӀех дехьа волучу хенахь, дехьа а, сехьа а хӀоьттина, и дехьа валлалц цуьнан агӀон тӀехь лаьттар ду и ши гӀиллакх. Бух болуш, шен тӀетовжа йиш йолуш долу, тӀаккха Муслимс дийцина хила долуш долу хьадисангахь, ойла йина иштта. Цундела тӀаьхьа само ян еза, гергарлонаш лело деза, диканна а, гӀонна а дӀахӀотта веза, соьца ца хиларе, хӀара ца хиларе ца бохуш, шен гергарлонаш лело деза. Цул совнаха и гергарло леладар, и цуьнан дозаллаш дукха ду, цара уггар коьртаниг хӀун ду, сийлахьволчу АллахӀ Дала аьлла аьлла. Гергарло хӀоьттинарг Дала ша шен къинхетамах хӀуттур ву, гергарлонаш хединарг ша шех дӀахадор ву аьлла. Оццул чӀогӀа ду и гергарло. Тешам а иза стаг бусулба ву я мунафикъ ву къастош йолу ма ю. Нагахь сан хьоьх тешам балахь, хьо бусулба стаг ву, нагахь сан хьоьх цхьа а тешам бацахь, хьоьга со цхьа а хӀума дийца йиш йолуш вацахь, хьоьх тӀе со цхьа а хӀума дан йиш йоцуш вацахь, хьоьх мунафикъаллех цхьа дакъа а ду. Оццул чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца хьовса вай. И сурт тӀе дуьхьавалар, массо а ма чу эгар, и чу кхосса гӀертар, цу туьйсуш йолу маӀарш, цу тӀехь догӀун син и дуткъ хилар, и шера хилар, цу тӀехь когаш шершаш жоьжахатен чу эгар, цу дехьа лаьтташ ялсамани хилар, и ша дерриге дийцичи, Тахана хьайн дегӀ ши бӀаьрг дӀа а чӀагӀйо, хьо метте дӀахӀоттаве, сурт тӀе хьалха. Сурт тӀе хьалха дӀахӀоттаве. Нагахь санна хьо билггал тешаш валахь, хьан даг чохь цхьа а шеко а яцахь, хуьлийла а дац хьан Дала, Делан Элчано бохуш долчуьнца. Къуръан, суннат цецбохь бу. Шеко хуьлийла а доцуш. Ахь йоккха ойла ян езаш боху бу иза, ахь йоккха гӀайгӀа ян езаш боху бу иза, ахь чӀогӀа кечам бан безаш боху бу иза, эцу сурт тӀе вахьа а ваьлла, эцу берте дӀа а хӀоттийна, дӀаволало хӀинца хьо, аьлла, эцу сурт тӀе хьо дӀавоккхучу хенахь, эцна дехьа вала везаш хьо, цу боху жоьжахате ю, и ког тхьо шершаш а ду, и дуткъа а ду, и бодане а ду, хьан Ӏамал-Ӏибадате хьаьжжа бен хьуна серло хир йолуш яц. Тахана хьо малхо серло яр, цига хир бац малх. Беа бода бу цигахь. Хьан Ӏибадато бен цхьа а серло лур йолуш яц. Хьо дехьа вала везаш ву. Кадетташ бу хьуна лахара хьал хьо чу кхоссахьа, маӀарш хьоькхуш бу хьуна. Эцу дехьа ваьллачул тӀаьхьа бен ялсамане яц. Цундела и метте дӀахӀоттаве хьо. ТӀаккха ас со бохург дӀадеа ду хьан даг чуьра. ТӀаккха гӀело йогӀур хьан даг чохь, гӀело муьйхур хуур ду хьуна тӀаккха. Хьо Деле хьашт вуй хуур ду хьуна тӀаккха. Хьо моццул Деле хьашт ву, тӀаккха хуур ду. Цундела дер ду ас дӀахӀитта дезаш ма ду вай. لا يدخل الجنة إلا المؤمنون الموحدون. АллахӀ цхьаъ вина хила болуш болу, бакъ болуш болу муъминунаш бен эцу ялсаманин чу гӀур а ма бац. أما غيرهم, ткъа биснарш ма, эцу сурт тӀе дехьа болчарна, يتساقطون في النار, эцу бухахь йолу жоьжахатин чу оьгур бу-кх. Вайх муьлхха хьаваьхча, вайн цхьана а дегӀана ца хаьа, вайх цхьа муьлхха дехьа вер ву вац. Цхьана а дегӀана эцу бухахь йолу жоьжахатин чу вужур ву, я дехьа вер ву ца хаьаш, хьолехь долу вай, тахана, вай дийшина хьан чохь дац шуна, вай гӀийбаташ де чохь дац шуна, вай сакъоьру чохь дац шуна. Вай делха дезаш хьал ду. Далла хьалха хьестал дезаш хьал ду вайн. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бина, оцу сурт тӀе дехьа догӀийла вай. И дакъа дӀадели вай. Оцу сурт тӀе дехьа бевли. Дехьа бевллачул тӀаьхьа а къематде белхаш хала ду. И къематде доккха де ду лаьа аьлла дац. Оцу къематден баланаш тӀех баккхий бу. ХӀинца ваьлла а вац хьо тӀаккха. ХӀинца а, эцу къематден халонашах а дехьа ваьлча а ваьлла а вац. КхидӀа долху вай тӀаккха. КхидӀа хӀун ду? Уьш эцу сурт тӀе дехьа а бевлла, уьш эцу бухахь йолуш йолу жоьжахатин кӀелхьара бевли. ТӀаккха эцу дехьа бевллачу хенахь, и Дела цхьаъ вина, дикий, гӀо, эцу кӀелхьара бевллаш, эцу дехьа биси, Дела цхьаъ винчарах биси. Царна юкъехь зуламаш хир ду, хьакъаш хир ду дисина. Зуламаш, хьакъаш хир ду дисина. Дуьнен чохь а цара вовшех бина хила болуш болу эшамаш, зуламаш, хьакъаш дуьсур ду царна юкъехь. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманен чу бохуьйтур бац, оцу ялсаманен чу боьдуш болчарна юкъахь кхачам боллуш нийсо а йина, царна юкъахь долуш долу хӀума дерриге а дӀадаьккхинчул тӀаьхьа бен бохуьйтур болуш бац. ТӀаккха и меттехь уьш дехьа бевллачул тӀаьхьа царна юкъахь вовшех хьакъаш дӀадалар, вовшех хьакъаш дӀадалар, вовшех дина хила долуш долу зуламаш, царна а бекхамаш хир бу цу чохь. إذا خلص المؤمنون من النار, цуьнан бух бу, жоьжахатен кӀелхьара бевлла уьш, тӀаккха сурт тӀе дехьа а бевлла, цу бухахь жоьжахатен чу ца оьгуш, дехьа бевлла уьш. Эцу дехьа бевллачу хенахь цхьа къантӀара олуш, цхьа меттиг хир ю аьлла, цуьнан маьӀна доккхуш бу уьш, цхьа тӀай, уьш цхьа хьаьвзина цхьа тӀай долуш меттиг ю иза аьлла. Муха делахь цхьа меттиг ю-кх иза. Эцу ялсаманен чу вахале ю и меттиг тӀаккха. И меттехь АллахӀ Дала юха эцу дехьа бевллаш, юха хьа а гулбина, цара дуьнен чохь вовшех дина хила долуш долу зуламаш, церан вовшех тӀехь дисина хила долуш долу хьакъаш дӀадоькъуьйтур ду Дала. حتى إذا نقوا وهذبوا, тӀаккха и меттехь вовшех дала деза хьакъ дӀа а делла, гечдечо гечдийр ду, тӀаккха ца дечо шен хьакъ хьаоьцур ду. Царна юкъахь долуш долу и кхел чекхъяьллачул тӀаьхьа, أذن لهم بدخول الجنة, тӀаккха ялсамани чу бан бакъо лур ю царна. ТӀаккха гӀур бу уьш ялсамани чу. فوالذي نفس محمد بيده, шен дегӀ карахь долуш волу Делаца чӀагӀо ма ю ша баккха, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш ялсамани чу дӀа чу гӀо аьлла, царна бакъо елла, уьш ялсамани чу боьдучу хенахь, тахана дуьнен чохь хӀора а шен хӀусами чу муха воьду боху? Галволий нехан хӀусами чу ма ца воьду хьо цкъа? Хьайн хӀусам, хьайн керт ма ю иза хьуна. И хьайн дуьнен чохь хила йолуш, хьайн хӀусам мел а дика йовзар ма ю хьуна, Дала хьайна билгалйина хила йолуш йолу меттиг иза ялсаманен чохь. ХӀора хӀума шен-шен меттиге дӀагӀур ву. Цхьа а дӀахьажо везар вац, хӀара хьан номер ю, хӀара хьан хӀун аьллинарг ду боху, цхьа а дӀахьажо. ХӀоранний а АллахӀ Дала чудуьллур ду, шена билгалйина хила йолуш йолу ялсаманенга дӀагӀур ву иза. Аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀахӀиттор бу уьш тӀаккха иза дехьа бевллачул тӀаьхьа. АллахӀ Дала тӀаккха тӀаьххьара хьесап дийр ду царна, вовшах цӀера оьцуьйтур ю, вовшах дина хила долуш долу зуламанаш дӀадоькъуьйтур ду Дала. ХӀунда? Уьш ялсамани чу ца бахийтархьама, вовшах дина хила долуш долу зуламанаш, царна юккъе цхьалхо яьлла а йоцуш, царна юккъехьа, тӀаккха дов долуш а цхьа а ялсамани чу ца вахийтархьама. Царна юкъахь болуш болу цабезамаш а, оьгӀаздонаш дӀаяхархьама АллахӀ Дала тӀаьххьара чӀир оьцуьйтур ю вовшах баха. وتكون قبل دخول الجنة ومآلا, ялсамани чу дахале хьалха хир ду иза. Гой шуна, хӀинца а, оцу маьхьшаре халонаш, хӀинца а оцу къематан халонаш дӀайолла яц. Оццул хала долуш, сурт тӀе дехьа ваьлча тӀехь хӀинца а тӀаьххьара бисина цхьа бала бу. И бала хӀун бу хьуна аьлча, тахана дуккха а болуш болчу наха ца бичий, цхьа ца бичий долуш хила долуш долу шена тахана дуккха а беш хила болуш баланаш бу. И хӀун баланаш бу хьуна аьлча, бац дера, ша берриш нах бойуш бац, ша берриш нах цӀий Ӏенош бац. Амма баа ду, ша верриге а ала мегар дац, делахь дукхах берш вовшах гӀийбаташ деш бу. И гӀийбат, иза оцу вовшах чӀир йоькъучу хенахь, хьакъаш дӀадала дезаш долу хьакъашех хьакъ ду иза. Цундела вай дуккха а хьехийнера иза. Кхана догӀучу къематденахь дӀадала дезар ду хьан. ХӀара Ӏибадат дӀадала дезар ду хьан. Хьоьгара чӀир оьцур ю, Дала хьадоккхур ду хьоьгара оцу денахь. Я даьхни хир дац дӀадала хьан. Я цхьа а хӀума хир дац хьан, я гӀо дан доьзалхо вац хьуна улле вала. Цхьа а динар, дирхӀам доцуш де ду иза, цундела оцу денахь хӀун дӀалур ю ахь? Оцу денахь хьайн Ӏибадат дӀалур ду-кх ахь. Оцу денахь ахь тахана дуьнен чохь дина хила долуш долу ламазаш дӀалур ду ахь. Я дуьнен чу ахь даьхна хила долуш долу сагӀанаш дӀалур ду ахь. Я дуьнен чу ахь хьаьж тӀехь, Ӏумрат дина хьаьж дӀалур ду ахь. Вайн Ӏибадаташ дӀадала дезар ду хьан. Цундела чӀогӀа ларвала везаш ву шен бусалба вешина ша зулам дарх, цуьнан хьакъ эшадарх, оцунах чӀогӀа ларвала везаш ву. Иштта оцу цуьнан хьакъаш юкъадогӀур ду, оцу адаманна дӀакхачо дезаш хила долуш долу цуьнан алапа хуьлийла иза, цуьнан хьакъ хуьлийла иза, цуьнга дӀало аьлларг хуьлийла иза, кехатций, кхидолчуьнций, муьлхха ямартлонций оцу стагана и хьакъ эша а дина, и цуьнан кхачам болу синан хьакъ дӀа ца делларг, и цуьнан эццехь, эцу денахь балех дер ду иза. Цо хӀун дийр ду тӀаккха? Иза маца ду, тӀайъа дехьа валлал дӀавалахь ду иза. Кхаччалц дӀаваха а веза цо. ТӀайъа дехьа ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха хьайн Ӏамал-Ӏибадаташ охьадохкур ду ахь, хӀунда аьлча дӀадала даьхни дац хьан, дӀаяла хӀума а яц хьан, Ӏибадат доцург цхьа хӀума а яц хьан. Цундела иза тӀаккха боккха кхерам болуш хӀума ду иза. Цундела ларвала веза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь дукха чӀогӀа дийцина, муфлис мила ву хаьий шуна аьлла. Муфлис, кхаьттина, шен дуьненан даьхни массо а ма дӀа а яьлла, кара хӀума а йоцуш, къевелла виснарг ву-кх аьлча, хӀан-хӀа, аьлла-кх. Муфлис и вац аьлла. Дуьненан даьхни хӀума а яц, хьа а йогӀу, дӀа а йогӀу, кара а йогӀу, чекх а йогӀу, тӀе а йогӀу. Муфлис, ша вуьйш волу муфлис и мила ву хаьий шуна аьлла-кх. Кхана догӀучу къематдийнахь лаьмнаш санна Ӏибадаташ дохьуш ван а веана, дуккха а Ӏибадат, лаьмнаш санна Ӏибадат дина хилча, мел дукха Ӏибадат дина хила деза со, дукха сагӀанаш даьхна хила деза со, дукха тахӀажжуд дина хила деза со, дукха марханаш кхаьбна хила деза со, дукха Къуръан, хьуьжар, маьждигаш, ма дукха хьекхал ма деза цо. Лаьмнаш санна Ӏибадаташ дохьуш ван а веана, юха тӀаккха хьесап дечу хенахь, юха цо зулам дина хила болуш болу нах тӀе а гулбина, оцу шайна зулам дина хила болуш болчарах хӀораммо а шен хьакъаш хьаэца долор ду оцу накъостигара. Оцунна гӀийбаташ дина хир ду, оцунна хьакъаш дӀалур ду, хӀокхарна буьхтанаш дина хир ду, хӀокхеран хьакъаш дӀалур ду цо, хӀокхунна цхьанхьа тхьовна тӀара доьхна хир ду цо, суна ван зулам дина хир ду цо, я хӀокхунна йиттина хир ю цо, шега цхьа ницкъ ма-хиллина, шен чу са деача мегаш ма дац и адам. ТӀаккха и кхана Ӏуьйрина, цунах тӀаккха цунна шен Ӏибадаташ дӀалур ду цо. ДӀаделлачул тӀаьхьа цхьаболчеран и Ӏибадаташ дерг дӀадекъча нах чекхбевлла хир бац, оццул дукха зуламаш дина хир ду цо. Хьай, цхьа агӀо дика болх гӀерташ вара, ламаз деш ву иза, лаьмнаш санна Ӏибадат дохьуш веана вай иза. Тахана вай лаьмнаш хуьлий хаац, вай хӀун хуьлу хаац. Лаьмнаш санна Ӏибадат дохьуш веана, цхьана агӀор къа ма хьегий цо. Вукху агӀор зулам дина-кх цо. ХӀоккхахь дика болх бо ахь, хӀоккхахь мотт ца сацабо ахь. ХӀоккхахь дика болх бо ахь, хӀоккхахь бӀаьрг ца сацабо ахь. ХӀоккхахь дика болх бо ахь, хӀоккхахь дог ца сацадо ахь. ХьагӀ дӀа ца йоккху ахь, куралла дӀа ца йоккху ахь цу чуьра. ХӀоккхахь цхьа дика болх бо ахь, юха воьда а воьдий, хӀоккхахь юха цхьаьна зулам до ахь. ХӀоккхахь юха цхьа дика Ӏамал, Ӏибадат до ахь, хӀокху воьда а воьдий, цхьаъ чегӀа а унижать во ахь. И сийсаз во ахь. ТӀаккха иза цхьаьна ца догӀу иза. Цундела кхана Ӏуьйранна АллахӀ Дела бекхам боцуш цхьа а вуьтуш вац. Дика динчунна а диканца бекхам бийр бу Дала, зулам динчунна хьала а вахьа, цуьнан зулам Дела дуьнен чохь дуьтур долуш вац, я эхартахь дуьтур долуш вац. Дуьнен чохь дуьйна Дала шен хьакъ дӀалуш ду зуламхочун. Цундела цхьана а агӀор, я маттаций, я куьйгаций, я цхьана а агӀор адаман зулам ца деш чекхволий хьо, Дела цхьаъ ван тӀехь а волуш, цхьа а шеко йоцуш хьо ялсамани чу гӀо вийш ву. Хала дуй ялсамани яккха тӀаккха? Жима ларло. Цхьадолу хӀума Ӏаддитахь, нах Ӏадбитахь, нехан хӀуманаш Ӏаддитахь, нехан бахамаш Ӏадбитахь, хьайн хӀума, хьайн сахтал дӀа а йоккхуш, хьайх Дела реза воцург хьайга хӀун ду хьожуш, хьайна тӀехь болх беш, хьайн хьал хаза тадай, хьайн Даллаца йолуш йолу юкъаметтиг хаза тае, хьайн Далла Ӏибадат дай, цӀена цхьанне зулам а ца деш, цхьанне чам ца бойуш, цхьаннех бале а ца волуш, цӀена дӀагӀо хьо дуьнен чуьра, тӀаккха Дала къинхетам бийр бу хьох. ТӀаккха цхьанне а эхь дина хила долуш долу ламазаш, сагӀанаш, эхь дина хила долуш долу сужудаш, ахь кхаьбна хила долуш долу марханаш, кхидолу дика белхаш, хьан Къуръан дешар, хьан Дела хьехор, цхьанне дӀадала дезар дац хьан. Оцу Ӏибадатца ялсамане чу гӀур ву хьо. Оцу Ӏибадато тӀаккха мелла а лакхара даржанашка ялсаманега хьалавоккхур ву хьо. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисангахь хьан боху, иштта и Ӏамал-Ӏибадаташ дӀа а эккха, юха церан хьакъаш шек а ца девлла, кхин а бу-кх хьан баьхкинарш, ворхӀ бу-кх. Хьакъаш хьаэца хьан баьхкина, оха цхьа эзарна дӀаделла хуьлийла, я цхьа баьӀна дӀаделла хуьлийла ахь, я 10 эзарна дӀаделла хуьлийла ахь, кхин 10 эзар висна-кх хьан, ахь гӀийбат дан. ТӀаккха оццул хир буй те аса гӀийбат динарг аьлча, хӀора дийнахь баьӀна ахь гӀийбат дахь, хьан гулден хьан дерг, я де ду-кх аса, нагахь санна баьӀна гӀийбат дина, Ӏад Ӏаш валахь, боккха боху бош. Хьал ду вайгахь дерг. ГӀийбат ца дича мегаш дац вай. ГӀийбат дина стагана сий тӀе ца кхевдича мегаш дац вай. Стагана диканиг аьлла, цуьнан бехказло лур йолуш дац вай. Дукхах долуш долу адам. Иза йоккха сахталла ю иза, дакъазалла ю иза. Дакъазалла ю иза. Цундела Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и зулам хьаэхьа, шен хьакъаш хьаэца баьхкина, шекбевлла хир бац, тӀаккха хӀун дийр ду? Ӏибадат дӀадаьлла. ХӀун Ӏибадат дара иза? Лаьмнаш санна кхо дина Ӏибадаташ дара. Дерг дӀадоьлла. ТӀаккха хӀун яла вала? ХӀа, тӀаккха церан къинош хьуна тӀе кхуьйсур ду боху. Доккха хӀума дац, нехан къинош еш вуьжу гӀатанчу вара тӀаккха. Лаьмнаш санна Ӏибадаташ ду хьан а веана, юха и дерриге Ӏибадаташ нахана дӀа а декъна, юха нехан боьха къинош хьан а эцна, юха тӀаккха Делан Элчано боху, жоьжахати гӀатанчу кхуссур ву иза, вахьа ваьхна тӀаккха. Юкъа дакъазалла юкъа иза, хӀара ца сацийча гӀуллакх. ХӀара сацо беза. ХӀара АллахӀ Дала хьуна гӀийбат дан белла бац. ХӀара хьуна мотт беттабелла бац. ХӀара хьуна нахана зулам дан белла бац. ХӀара нахана хатӀ доцург дийца белла бац. ХӀара хьуна АллахӀ Дала Ша хьехо белла бу. АллахӀ Дела хьехаве хьо кхунца. Цундела АллахӀ Дала хӀара меттанаш цӀандойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара меттанаш цӀандойла вай. Дукхах болуш болу нах жоьжахатенчу бохуьйтур болчух ду хьуна, мотт а бехке меттиг лаьа аьлла дац шуна. ХӀунда аьлча баккъала а дуккха зулам деш, адам хӀаллакдеш, ши меже йолу дела. Цул тӀаьхьа шайга дин ца кхаьчна хила болуш болу нах. Церан хьал муха хир ду те? Я пайхамар, вай пайхамар валале хьалха, цул хьалха волуш пайхамарна юкъахь юккъе хан еана, цхьа а пайхамар воцуш. Цаьрга цхьа, царна и ца довзарна, и дин цаьрга ца кхачарна, оцу юкъахь болуш болу нах, уьш ахӀлу фатра олу, шайн пайхамарш ца бохкуш йисина хила йолуш йолу юкъ олу царах, шайн пайхамарш тӀе ца кхаьчна, шайн дин дуьхьа пайхамар ца веана хила болуш болу нах. Уьш тахана, тӀаьхьа-тӀаьхьа кӀезиг хуьлуш балахь, делахь тахана лаьтта букъ тӀехь цхьа нах бу, оцу хьаннашкахь, жунгаш чохь, тӀаккха, шайн цхьа а дин хӀума а ца йоьзуш, цхьа а хӀума а ца йоьзуш. Царна цхьа а дин ца кхаьчна, кхин дерг ца кхаьчна. Уьш царах ахӀлул фатра олу, шайга дин ца кхаьчна, и серло, бакъо шайга ца кхаьчна хила болуш болу нах. Церан хьал кхана догӀучу къематдийнахь муха хир ду те аьлча, Ӏеламчу нехан юккъехь шиъ агӀо бу цигахь. Цхьаболчара боху, хӀан-хӀа, шайга хӀара дин ца кхаьчна цхьа а нах хуьлийла а дац, Дала пайхамарш дӀахадийтина а бац, дин кхайкхош хила болуш болу нах дӀахадийтина а бац, уьш жоьжахатен чу гӀур бу аьлларш а бу, делахь вай хьаоьцун дерг хӀун ду хьуна аьлча, и шайга дин ца кхаьчна хилла болуш болу нах а, уьш а кхана догӀучу къематдийнахь Дала зуьйр бу уьш аьлла. Аьлла долу, оцу хьадис тӀе а тевжина, и хьаоьцур ду вай. Уьш муха зуьйр бу хьуна аьлча, АллахӀа кхана догӀучу къематдийнахь цаьрга жоьжахатен чу гӀу эр ду, тӀаккха царах цхьаболнаш АллахӀ Делан омран муьтӀахь а хилла, хьакъастар бу, цхьаберш шаьш болччохь совцина дуьхьал бевр бу, ва шаьш муха доьду жоьжахатен, шайга цхьа а дин ца деана, шайга цхьа а хӀума кхайкхийна а дац аьлла, и дуьхьал бевллаш Делан Ӏилмангахь, и дин шайга кхаьчнехьа дакъаза бевр берш бара, муьтӀахь хиллаш Делан Ӏилмангахь, и дин шайга кхаьччахьара иман дуьллур дерш бара. Цундела Дала шен эттахь муьтӀахь хиллаш, уьш ялсаманен чу бохуьйтур бу, гечдийр ду царна аьлла, тӀаккха вуьйш жоьжахатен чу гӀур бу аьлла. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалаш дойла вай. АлхьамдулиллахӀ, вайга дин деана, вайга вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ислам хьа а кхачийна, АллахӀ реза хуьлийла цунна гонахьа хилла болуш, вай къонахой, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, хӀокху Кавказ хьакхаччалц тӀемаш а беш, гӀазоташ а деш, дан дезаш вахь, ца дезаш вахь, хьехамаш а беш, хӀара ислам вайна схьа а кхачийна, цул тӀаьхьа а, хӀокху заман кхаччалца цхьана къонахойша хӀара дин дӀа ца хадуьйтуш, хӀара дин дӀа а хьоьхуш, нахана юкъахь Къуръан а Ӏамош, кхидерг а Ӏамош, хьехамаш а беш, хӀара дин хьа а деана. ХӀара дин вайга схьа а кхаьчна, хӀара дин вайна довзуш ду. Цундела вайна юй цхьа а бехказа ду аьлча, вайна цхьа а бехказа ду яц, цундела вай вайна хьан хезнарг хаза хьа а оьцуш, хаза АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, Делан дозанаш, тӀаккха уьш хьанал дерг, хьарам дерг къаста а деш, хаза вай Делаца йолуш йолу юкъаметтиг таеш вай хьелаш нисдан деза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дикачу а, шен цӀеначу а лайшех дойла вай. ИншааллахӀ, вайн тӀедогӀучу хӀеман тӀаьхьара, тӀаккха цхьа дакъа, ши дакъа дисна вай хӀокху жайнах. ХӀинца цхьа дакъа хӀун ду хьуна аьлча, шуна тӀехь дерриге а халонаш, халонаш юьйцуш хьадогӀуш ду вай. ХӀинца тӀаьхьа, хӀинца цхьа хало жоьжахате йийца езаш ду вай. И дӀадаьллачул тӀаьхьа, иншааллахӀ, хӀара вай тептар чекхдер ду, ялсамане юьйцуш. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатин Ӏалаш дойла вай. Оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.